De luna tá ann agus seo an ceacht le hainniu. Pancóga. Táid ag léamh an scéal pancóga. So tá sé lads céad agus táid sé chuné léamh dús. So pancóga. Mart na pancóg a bhí ann. Bhí sé lethúir tréis sé trí. Tháinig na páiste bhaile ón scoil agus rinne siad an obair bhaile. An sin, déach siad an telefís, bhí cartún ar siúl. Bhí daddy, sin busca dó, bhí daddy, mammy agus séimi sa chistan. Bhí plór agus banne ar an mórt. Picture 3. Rinne daddy na pancóga. Ifra cahar, cuir sé sú limádi agus siúcra orthú. 5. Chuir sé na pancóga san aigin. 6. Glí mammy ar na páiste. Rit na páiste isteach sa chistan. Agus an lehanach eile. 7. Hí an cahar a có ag an mórt. So duine bar trúr cahar. Tá cahar ina sí ag an mórt. Ifra hocht, hosig siad ag ihe. Is bralum pancóga ar san bóchan. Ifra ní, cos daddy timpeall ach bhí na pancóga imhe. Daddy, chuin na pancóga go léir. Clíana, tá na pancóga imhe. Dit rasa na pancóga. Rasa, níor de gardó na pancóga. Rinne mammy sé pancóg eile. Mahu mammy. Picture 10. Cuir sí spún óachtar róte ar na pancóga. Anna blasta. A hen serg ródig sí sús na pancóga. Ifra dóiag. Cuir sí anal siocláide orthú. Anna sin an das. 3. Di an clown na pancóga. Bhí si go hálan. Glán rasa an pláta lena bhéir. Chonig money and vacative lena ver, lads, that's with his finger. So possessional, mo do a his being shevu. Shevu is a H. Hosig rosse gaira agus an shin ditche pancóg ele fós. Hosig bar mami e gaira freshen. Agus ta mami glau glesh an becket shiv ne kirkel. Rosse, cadata a yen of good. Govma leiscéal. So bhí sé long go béal. Bhí rasa cólán le pancóga. So an dóileh páistí go maith leis pancóg, capam go maith hanamha. Slán páistí so caithe sibh an céad leathanach a céad go leiscéal céad fithe cahar a léamh ar lún agus céad fithe cuaig a léamh ar an Mart, agus an sin ar an géadín by sibh déanamh na ceisne atá bunthe ar an scéal. Caclór fécam míid ar na ceisne níos. So ifra héan, cad a rinne na páiste nuair a tháinig siad a bhaile. So cad a rinne siad? So tóg rinne se sin an verb. So rinne na páiste a obair bhaile nuair a tháinig siad sa bhaile. Okay, ifra tó, cé a bhí sa chistan. Who was in the kitchen? So bhí sa chistan. Ifra 3, anhearna daddy na pancóga. So an fragra, rinne daddy na pancóga. Ifra 4, cad a cuir daddy ar na pancóga. An cuimhin liv, cuir sé lemonade agus siúcra ar na pancóga. So páistí, you saw the structure na ceiste, the structure of the question, chun cearú leat an fragra a scríomh. So cad a cuir daddy ar na pancóga, by an verb, de bríthar, it's cuir daddy, lemonade agus siúcra ar na pancóga.
Rai carcolor, cad queer mammy na pancóga, an cuivanna tá si cosúla na tele. Queer, so fi an verberísh, queer mammy shockloide na pancóga. So páis déanaí rocht Albert Umlan a scríb. Agus ifre shocked an round na pancóga go das, so an rau, so an fragra V, the positive, no ní rau. Ach se tá is a gwein V na pancóga go das. So B lads, cart no ní cart, me crunch sin shevu a héchar cart of the sin. So ifre de héan, March na pancóga bhíann, am sin cart no mí cart, tá an cart gwibh, cart. Ifre dó, hánig de páistí bhaile ón bark, tá se sin mí cart, mar hánig siad bhaile ón, skull, tá an cart gut. Ifre trí, bhí mammy agus daddy sa kisten, bhí. Ifre cahar rinne cleanan na pancóga, mí cart, rinne daddy eat. Ifre cúi queer daddy na pancóga sa fusca frúsgar, mí cart. Ifre sé ann té a bhíann, Beidir ní le an swinine bhar an rá ar ní rá, is dó go brá se. Mar ag fecantar a clog bhí sé clog. Hí na páistí ag an gúntar tá sé sin mí cart. Ach ba sé sin arolalas a go ón ceann páistí. Mar síon tú ag an mór ag an á, so mí cart. Ifre hocht is bra le rasa pancóga is bra. Ifre ní diggar dógan na pancóga go léir níl sé sin cart ní dólam, mar bhí rasa ag ithe lá pancóga. Ifre de, rinne mammy cúig pancóga le, no, cé féidir rinne si? Se, tá an cart go sé. Ifre héint cuisí spóno go tróte na pancóga, chuir, agus ifre dóir glán daddy an pláta lena bhéir, no, bhí sé sin rasa, so tá sé sin mí cart. Má sé blads,